Bolgi. O, mae Cyw yn tynnu lluniau. Gawn ni weld? Nal un per. O, drian ar Bolgi. Mae e fod i ddod gyda ti dynnu lluniau. O, mae e'n teimlo'n sal. Ydy Bolgi'n sal iawn, Dewi? O, poen o bol. Ond bydd Llew a Dewi'n edrych ar ei ola. Dwi'n cael poen yn bol weithiau. Syniad da. Tynnu lluniau i godi calon Bolgi. O, na. Di pen Dewi ddim yn y llun. A di Cyw heb sylwi. Cyw! Rhy hwyr. Tybod ble mae'n mynd? Dwi'n meddwl mae dyma'r ffordd i'r pwll. O, llun o Bobi broga falle. Drycha, mae plwmp aderyn yma hefyd. Bydd Bolgi wrth ei fodd gyda llun o plwmp aderyn a Bobi. Mae Cyw eisiau tri ohonyn nhw'n agos iawn at ei gilydd i dynnu'r llun. Bydd rhaid iddyn nhw fod yn ofalus, neu... Drych ar y llun! O, plwm! Llun o jangl a mei nesa. Ble mae nhw tybed? Bydd hwn yn un da o'r ddau ar y siglen. Ddim ar y siglen? Beth am hwnna, Cyw? Y chwyrlu, gwyrlu? Y chwyrlu gwgan. Beth yw ffefryn Bolgi te? O ie, y llithren. Sa'n meddwl fydd jangl yn ffitio. Dwi'n credu bod hi'n sownd. Mae'n edrych yn ddoniol. Bydd Bolgi wrth ei fodd gyda'r lluniau. O, drycha! Mae'n rhaid bod Bolgi'n teimlo'n well. Ac yn cael awyr iach. Mae Cyw wedi bod yn tynnu lluniau ti, Bolgi. Ddim ot stewi fod y bendi ar goll. Mae Bolgi'n chwerthin. Pa lun chi arno nawr? Bolgi'n edrych yn well yn barod. Oedd jangl drian yn sownd. Mae chwerthin yn neud i fi deimlo'n well hefyd. Syniad da, Cyw. Llun o bawb i orffen. Gobeithio bydd pen Dewi mewn tro yma. O, Cyw! Mi'n fach bod ti'n well, Bolgi. Hwyl fawr!